Hello guys, good morning. Jotono lamsok norok haino tisa tini kwtal video tei kwtal vlog bai. Hingke norok tini video no plan chwng pathai nai tongdi. Phung kwchang jora kisa cha bai. Totra poriskar. Hingke inchi bi daily no phungo ma bwchao. Karen school tongna bagwi. Ko yango. Bwsa bwsa eko masa khai. Bwsari papa. Good morning. Bwsari papa. Phung kaham jotono haino hai tabuk eko airport o sokpaijak. Omo airport kwtal agulini tabuk kwtal wngmani chini Maharaja, mane Maharaja ni bumung bai tabuk kwtal bai haino naithok. Omo hai khe rijak. Hello guys, hingke tabukno airport o thang phaimani. Aro chini kaisa sani bwsajwkno tongnai hinwi bogwi kwnwi. Hingke thangwi akoni phaikha. Hingke norok nukkhana. Hingke eko tabuk school chuti riya kho, school sokpaijak. Hingke cheraino school chuti riwi twlang phaisinai. Hello papa. School phaikhe na phone naina simi na nwng? What is your name? What is your name, papa? Bung sade. 7 hours later. Tabuk khai o kaka song bai phaimani. Kaka Ripen bini cheraino doctor phunuknai hinwi, hingke aro borokno lek somani khiklaiwi chwng khe kaka bai kwnwi. CNG, bong gari CNG dana hinwi phailaikha. Petrol khai tongo, CNG khe kwrwi. Line le bisi logya. Kisa no line. Radhanagar o CNG bo tongo, petrol bo tongo. Khalai sinai kaka phaiya kho. Lek somani bazar. Borok lek somani bazar o aro cheraino doctor phano to homwi o. Debashish jang tamo bumung doctor hingke borok khai ah jaga nailik tongo, gari parking khai twi lek somani hati rok kisa berai gana hinwi eko berai tongo tabuk. Yang bong borok mansi bole. Nwng thuya kuda? Ang nasingwi tongo papa. Horni 10ta baji ko thuya koi ko. Mai mai sana hinwi toktwi pai mai ma charikha. Toktwi songwi. Tom khaila? Tom khaila? Thalik chariman tom khaila? Hello guys, jotono no hambai, tini video no puila chwng paisa jora nai tongmani bagwi. Thaisingo sadego 5ta digi ongkhormani. Hingke kaka parani kaka song bini cheraino doctor phunukna hin thumani, hingke phunukha kung bai, hingke bono aro no bini bai sini aro quarter o, police quarter thangwi mairok chaya kuni phaikha, hingke tabuk eko thaisingo nogo sokpai drop, tabuk 10ta baji tongo, hingke jotono hambai, norok tabuk ani channel subscribe, like tei share, comment khana haino tisa kwtal video, kwtal vlog bai malai jotono hor kaham.